Sobra magasang ubiyahe ta karon paingon sa Union. What? Dispiras karon dito. So muara ta dito ah. Let's go. So nanatagkandilan. Sa atong laag karon malabyan nato ang magusilom. Yun ang pulutan, sagot namin ang tugtugan. Kay Mayor ang papiesta, dito wala tayong iwan. Yon, sakpan. Sakpan sa Union. Set out sa sticker check. Sakpan na. Set out. Oh, sticker. Sticker check. Yun. Mandiscuss kami kuman. Oh, musunod ako. So nakabot na ta diri sa Union, diri sa may tulay. Ulan-ulan pa jud. Sama-sama tayo sa ilalim ng 6:13 PM. Weather check. Dagko ang kalangitan. So diri sa Union wala tay kaila. So i-try lang nato og laag diri kung makakaunta. Matik. So di dapat ta paulaw karon kay mamistahay man ta karon. Og sa dihang giabot og ulan. So na ta sa Pro 4 karon mga wagon. mga problema natin. Ala. Happy Fiesta para ugma. So na ako karon diri sa Union. Matik. Awan, larga na. Larga na. Ay. Tabok ko ito, tabok. Okay. Open sa kadaghanan. Larga. Bring me lastiko. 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 Oh, di mana lastiko? Narang lastiko. Narang lastiko. Oh, ganda na. Kuha lang guys ah. Kuha ng dagon. Bring me charger. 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 Ala, di na kaliyok. Ala, di na kaliyok. Ala, charger. Tagbalay eh. Coin ini coin. Di, open dyan po sa tanan. Paunahan na naman eh. Kuha na ni, nara sa sulod sa balay. Bring me 5 piso! 5 piso! 5 piso! 5 piso! Kanti-kanti ko ano. Nara magtabad. Oh, napay doa. Napay doa. Bring me bakos! Bakos! Ay, bakos! Way bakos! Way bakos! Panghula mo bakos! Way bakos. Ay, ala! Isa na lang! Bring me bitch! Bitch! Ala, bitch! Isa sila! Ala! Wala pa rin daw! Wala pa rin daw! Bring me bitch! Bring home! Ala, seryoso yun. Apelo plato! Ala! Seryoso! Ala, bitch! Okay na natin bitch! Bring home na! Bring home! Ensure na bring home. Okay kayo. First time ta naka pa-bring me nga naka-take out ta pang bring home.